Ntchito yathu pano panyasa voice box kubweretserani ma opinions a Malawi osiyanasiyana pa nkhani zokhuzana ndi ndale. Tafuna tibweretsereni kulankhula kwa bambo Ali Mwima. Iwowa amasapota chipani cha United Democratic Front UDF ndipo akufuna kuwauza anzawo a UDF kunena kuti musakhulupirire malizatsi abodza, musakhumudwe ndi malizatsi a unofficial amene akuonetsa kuti chipani cha UDF sichikuchita bwino kwenikweni pa ground. Akuti iwowa ndithu chonde dikirani malizatsi eni ochokera kumeki komanso mverani zimene anena akuluakulu a chipanichi kuti iwowa sanalankhule ndi wina aliyense zokhudza ndi chisankho. Ndiye kalimodzi tamvera Ali Mwima kuti akuti chani ndipo akamaliza timati mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa voice box. Maswera bwanji ya Malawi kulikonse kumene muli. Ine ndine Ali Mwima, Eastern Region Boys, UDF International. Na utenga ochokera kwa anyamata Eastern Region. Iyi ndikalata ya UDF. UDF ndiyo kondwa kudziwitsa wina aliyense amene ali otsatira chipani cha UDF kuti tiyeni tikhale anthu ogwirizana, anthu aumodzi, ndipo tisakhumudwe ndi malizatsi amene ali abodza amene akubwera pa social media. Ife tidzakhulupirire malizatsi amene atadzachokere ku meki, chifukwa kumeneko ndi kumene kumakhala official results. Mwaona kale zimene zinachitika pa social media. Example Kulumphi olembetsa ndi anthu 94,900 chakuti uko, koma tiyeni munthu mmodzi yekha apita muthalika akapeza kumeneko 125,000 kupitilira ndi mavoti sate chakuti 1,000 kwa amene adalembetsa Kulumphi kokhako, ena nkumapeza komweko ati 70 chakuti 1,000 ena. Mwaona zikusonyeza kuti izi ndi zinthu zimene azipanga mapropaganda a Comrade Ntanyuwa wabakili Muluzi TV, a Boni Kalindo komanso Arthur Peter Muthalika ndi chipani chawo cha DPP komanso Anomani Chisale. Ndiye muchimenecho timafuna tikulimbitseni mtima pakalata imeneyi kuti nonse anyamata amene ndi azimayi ndi azibambo, nonse amene mumasapota chipani chanu cha UDF, voti yanu idzawerengedwa bwino kwambiri. Voti yanu imene mudaponya, imene tinacho chikhulupiriro kuti votiyo ilipo, komanso ngati pena pake simona paone bwino, ufulu ulipo kukapempha kwa DC kuti mavoti aine ndekha mu constituency yakuti ndikufuna tiwerengenso. A DC adzanena kumeki, padzakhala ndi ndondomeko zabwino zowerenganso mavoti asanapite ku Military Center. Zimenezo ndiye ndizoona zake. Paragraph number 2. Musamvere mabodza ndi manong'onong'o onena kuti Dr. Tupere Muluzi avomereza kuti chisankho chichayenda bwino pa matsamba a mchezo, pa Facebook, pa Twitter, ngakhale pa WhatsApp sizoona, ngakhale pa YouTube. Akufalitsa mabodza amene wandakanganya odziwa kubela, Jankabelanso ndi Maxson Mbendera, komanso adabelanso ndi Tipex ndi Jenny Answer. Tidalengeza masiku adutsa mbuyo wadzana kuti musamale ndi DPP, imabera ngakhale ili kunja kwa boma. Mwazionera nokha mmene zinthu pamene pazikuyendera. Ndi Dr. Tupere Muluzi akukana kwa Mtuwa Galu kuti sadayankhule ndi mtolankhani wina aliyense ngakhale kuphatikiza wa Radio Islam. Iwo ali kunyumba kwawo akupuma bwinobwino, chilichonse chili bwinobwino, chifukwa kudziwa kuti zonse zimene zikulengezedwazi ndi zamabodza mkati mwake. Ndipo uthenga umene akupereka mkalata limeneli ndi wofuna kuwapanga khuwa anthu amene akhumudwa poona kuti UDF ndi imene ikutsalira pa ndondomeko wawo ochita kuyikana kuti UDF ili ku nambala 4. Zimenezo ndi mmene akhala akuchita nthawi yonseyi, koma ulendo uno sizitheka nkutheka komwe, chifukwa chilungamo chiyenera kuyenda ngati madzi. Ngati nkutionerera ife akubanja la UDF
koma tafika ponena kuti enough is enough. Nafenso tiyenera kuti tionetse mphamvu zathu pena paliponse tiyenera kuonetsetsa kuti chilungamo chikuyenda. Kwa amene muli makansala, shadow councillors, shadow MPs, simunakhutitsidwe, tsatani ndondomeko zabwino kupita kwa DC, kapempheni kuti ziwerengedwenso. Zimenezo zimatheka ndithu ndaonerapo chisankho china m'mbuyomu. Olemekezeka Yaumi Mpaweni nthawi imeneyo adakwanitsa kupita kukawerengetsanso ku Balaka, zidatheka. Zimenezo zimatheka zimenezo. Ndiye muonetsetsa kuti mavoti asanatuluke mma district mwanu kupita ku military center. Yesetsani kuonetsetsa kuti china chilichonse chayenda bwinobwino. Ambuye adzikudalitsani. Allah subhanahu wa ta'ala akhale mbali yanu nthawi zonse. Mulemekezeke ma members nonse, zikomo kwambiri chifukwa cha voti yanu imene ili voti yabwino, komanso voti imene mwadzipereka kuvotera chipani chanu chokondedwa cha UDF. Allah subhanahu wa ta'ala akudalitseni. Mulungu kumwambako akhale nanu mu nthawi zonse dziko lonse la Malawi. Zikomo.